Horas madihamu amanami, dohot inanami, nahin haulongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pajupay tamu seri program sulu-sulu do hatam. Imana penatu pandile bagai penginjilan JLFI, manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa nih tahun tal manalu, giot patariason hatane di batatu hamu. Alani, jumolo mahita martangiang. Mau lihat madiho ale di batanami di bata jahuba. Siala bodo pehami ubegi hatami. Hupoto jalatung huwa persehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalaguk huwa somdoe. Sudi hamina persea dohot naman jalo hatami taruli do sian pasu-pasum. Alani hatahon mah hatami aliamang asa hubige. Hupeop jala hulahok kami. Ay ido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus, martangi yang hami tuho. Amin. Damang dainang, iya hatani debata, nagiot-begiot ta ditikyon, imana nienet sirrom walu ayat 10 sonon didok disi. Tot di berbadia ido maka tidakon ditoditta. Pabuana tutuhita anak ni debata. Ia judul manang songot tema dihita ima panidangion nito di berbadia diaka anak ni debata. Adong dua si paus sursorota dibaca rohatta. Naparjolo ima aka anak ni debata. Meloridok aka anak ni debata. Lapatan na gudang do aka anak ni debata. Ia anak ni debata ima sude aka nang persea tu Jesusi. Nang majalu Jesusi gabe Tuhan jala si palua di rohana. Sude nang tinugu nito di perbadia asa olo manada Jesusi. Ima aka anak ni debata. Alani damang dainang tung masegudang do aka anak ni debata. Aha peluat na. Aha pemergana. Molo-olo doi bena ugbegi jala persia tu baritana uli ima taringot tu Jesusi ido dalan manang perhatian gabe anak ni debata. Napaduahon panidangion nito di berbadia dia ke anak ni debata. Ia jol mana persia tu Jesusi laus di hati dakota di perbadia do. Naung anak ni debata akan persiai. Ditiki perjoli sahali. Jol mana begi bartana uli persia tu Yesus. Laus ditiki do todina tubuh sia tod di perbadia. Laos tod dinaipe sadado doho tod di perbadia. Marsaur tod di ima tod di nina persiai doho tod di perbadia. Laos di bapotohon doho di hati dakut tod di perbadia do tu tod di nina persiai. Ima naung anak ni debata. Nasida. Asadang BHP gabe hutuk-kutuk manang gabe ragu akan persia tu Jesusi. Ale adong sitio pon. Adong hapersio na gomos. Nang natutu si tutudo gabe anak ni debata na sida. Ima siala naung di hati dakot tadi perbadia. Tutodina.
Dang BHP holan namar sura-sura. Manang nama dog de rohana say anggiat ma. Ale lubisya ni adong hapastion. Na tutu si tutu. Naung anak ni debatado. Akajol manong persaya dohot nang majalu Jesus siga betuhan jali si palua de rohana. Jala damang dainang asa taboto matakas ua malonong anak ni debatado akajol mana persiyai laos dapotan hanguluan sa liling-nililing na do akana persiya. Songon sada ama nung ahaso somali dinasida ima na mabagi pajayan. Nang hita bajol mana persiya tu Jesusi tong do mandapot pajayan. Pajayata ima hanguluan sa liling-nililing na. Atong namanday ng tasuraho madirohatta. Bohatu tu, nang situtudo hita sa luhut na gabi anak ni debata, molodungdo, presidohot mahita tong patariason hata ni debata, tuwa kadong hatta dope nasa persya. Alam rodang dope, sonare matikin nalihet amang hapersyai. Jala-jala hamu majejusi gabi Tuhan, jala sipalua di rohamu. Asa dohot hamu na gabi anak ni debata, sitian harjau ni debata, dohot majalo hanguluan sa liling-nililing na. Amen. Mulai ata madiho ala debata nami sila nung sikop bagi hami hatami. Ima tutu, sudah na persya tu Jesusi, nang majalo iban gabi Tuhan jala sipalua, gabi akka anak ni debatado. Jala todim to di berbadia, tung magkatidakon, dia katod din na persya, pabuwa nang marsiyohot jala tutu akan na persyai gabi anak ni debata na dohot masuk tu hari jomu. Mulai ata madiholi amang siya nang takas boto hami hatami. Di bagasan Kristus Jesus, martangi yang hami jala mandak mulai ate tuho. Amen. Mulai ata madihamunamanday nang sila nang sikop di bagi hamuna hatane debata. Tuhan Yesus mamasuk-masuhita sa luhut na. Sape to napajupahita mo si di minggu nanangro.